Iqnan nar ngar sarkir kaqlar-euq ma lawr ngar, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-eu nae ngaq daefzir aqjox muiqlar nae aqjox parlar nya laer laqkhaq caer jeq aqjox ya nya laer yawzaq lawr ngae nae Kalizaq pyeuf-ir ma lawr ngaqma ngaqda nae sheuqghae-aer nae nan khawf ngaqma ngaqda-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq ma lawr. Khoerngae nan ngar yawzaq lawr ngae nae Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf ghaq bisiq nya laf naeq mirnae lawr nar, khoergar nae nar taf nar ngar yawzaq lawr ngae nae Kalizaq pyeuf-eu nae heulof huiqlar-euq ma lawr. Aqcawq uqduq tanqnymr ir nar ir, guiqlanq shar ir, pyur daq daq nya nar-awq daq, ircuf shawr nar khawf shawr, Miqyaer bae car jaceuq dawqcar car laer lawr. Ngaq daefzir khoer lafkhoer-aq ngar hawq ni laqkhaq caer caer daefluf ma lawr. Miqyaer jawr mae laer ngar siqnya nae Miqyaer bae hageuf taq ma. Nar gar nae nar ngaq-euq daefzir ngar nymrjir bawlar-awr nae yaq jawrle nar ngaq-euq daefzir khawf parlar jir mae. Khoerngae laqkhaq caer caer daef lof-aer maqdur ler nya lawr. Yawqha aqjeq-aq bawlar yaq jawrle taf nar, ghawqmya jeq daefzir lafkhoer parlar jir nae laqkhaq caer jeq khawf maqjav, noeqshaq-eu jeq lanqlar, caerdzaq jeq dovlar, tiqnan tiqnan tiqghaq tirghaq hawtaf-eu deuq maqhaw taf nanr pyeuf-ir nae nga lawr. Aqjox ghae nga nar, ngaq-euq khaqdzerzaq nar jirbaq dawr ngar khawf aqyawf taef daeq, khaqdzerzaq paer nar yaq-awr khawf paer, yaq-awr khawf daeq. Arlor tiqnan tiqnan khoer-aq noeqshaq jeq taef-aer jav lawr, caerdzaq deuq taef-aer dovlar. Aqyawf nae mr khoer ngaq maqmr tsaq nya, ngaq nae mr khoer aqyawf maqmr tsaq nya laer aqjeq keuvle gar dur maqsiq khoer-aq, heulof pyeuf-a ngae lawr. Tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq jeq maqjav-ir, tiqghaq tirghaq gaq jeq maqjav. Daefzir lafkhoer lawr, cur uq lof khawf pyeuf-ir nya nga. Yawqha daef-eu khoer, aqjeq mirnae heulof pyeuf-a heu ngar Miqyaer yaq pyeuf gar, aqjeq mirnae heulof keuvle-ar heu laer khawf aer ghawq jav ma. Miqyaer aqgar jawr-a laer hawq pov maqlawr, Miqyaer khawf par daeq ghawq jav siq. Aqjeq mirnae, aqjeq mirnae laer taef-aer yapov mya lawr. Aqjeq ha Kalizaq nar Miqyaer yaq mae laer siqnya taq mirnae lawr. Aqjeq mir Miqyaer aqjeq ha bae maqcawba laer khawf noeqlar mir-a. Aerkhawf ni Miqyaer-aq, gaqdui dui Miqyaer mirnae, ngaq-anr tiqjawr maqbyaerdzae naeqlaf lawr. Ngar, ngaq-euq daefzir ngar khaqdzerzaq jawrlar, yaq jawrle nae ngar Miqyaer byaerdzae ghae Miqyaer ngaq maqbyaerdzae naeqlaf. Miqyaer yawqjawr nav ngaq bae sheuqghae nmr nae, ngaq-anr bosav nmr ma jeq lawr. Aerlof-aer nar ngaq-anr tiqnan keuvlar ngae ngar heugar noeqshaq noeqshaq-aer ngaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer jeq maqjav-ir, ngaq khaqdzerzaq naeq-aer ghawqghawq jeq keuvlar ngae nan Miqyaer ngaq bae gaq mirnae ngaq-anr siqnya luf mir-aer ngaq daefzir lafkhoer ngaq-euq cawq, ngaq naeq-aer cawqlaf-euq khoerghaq ngaq bae sheuqghae naeqlaf nae ngaq-anr haegar heu lawr, lafkhawm cuir-a heu jawr laer aerlaf lawr aqyawf lawr. Nawr Sanqpaq Yeqsur bae hageuf maqlaq laer narhaq nga lawr nar, ngar khawf aernaeq ma, ngar aqsur maqhageuf-a jeq laer ngar yawzaq lawr ngae nae ircuf shawr-awq laer, ngar Sanqpaq Yeqsur jan ma-iq laer, ngar Miqyaer yaq ma-iq laer lawr. Aerkhawf aqyawf aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur jan ma laer aer ngeur nga ngeur mae aer-a. Tov hawq ni nawr jan nar nuima lafkhoer jan nar haqmae nae yangaeq dov-a de laer lawr. Tov nar, nawr hageuf mawf nar, aqyawf guiqlanq sar gar sharcaw de laer nar, ngar noeqshaq noeqshaq jawrluf ngae aqyawf heulof tolef nae ngar aqyawf nae yangaeq cawq ngae nan khoerngae nan nae hageuf-awr, hageuf ngae nae siqlar mae lawr. Arjeq ha daefzir noeqshaq noeqshaq jawrluf ngae khoer guiqlanq sar nae Sanqpaq Yeqsur tav laer hageuf nar, ngar noeqshaq noeq-eu khoer tiqpov taef-aer tav laer byov-ir jir nae gar par mr tawqtawf jawr ma lawr nga lawr. Khoermirnae, khoerngae nan nae taf nar ngar aryaq heu ymq yawr aqyawf nae dzawgeuf luf ma. Aqyuif aqnyir gar ngaq ha bae sheuqghae deuq nae tiqkawv lof-aer aryaq ymq yawr-aer, aqgeu hmq bae ngar maqghov shawlar nar narhaq laer lawr. Aqjeq mirnae heugar hmq bae jawr nae ngaq daefzir parlar nae laqkhaq caer lar nga laer nar, heugar hmq nar Kalizaq nar yawdaef aqjox yadaef-a laer maeq nga. Kalizaq nar aqjeq mrnya laer Sanqpaq Yeqsur nae mrtaq-euq gar arjeq ha aqjox lof ya mrcaw-a laer, Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-euq gar aqjox ya mr-a laer lawr. Heu hmq jawr nae taef-aer parlar nya siq lawr. Laqkhaq caer jeq jir yalar, noeqshaq noeqyanq jir byov-ir, ngaq khaqdzer nae caerdzaq jeq maqjav. Ngaq-euq khaqdzerzaq bae gaq jeq siqnya lar, aqyawf khawf ngaq-anr gaq jeq siqnya lar laer, ngaq daefzir hmq nae parlar-a lawr. Aqjeq mirnae nar ngar dzeurlaf ngae noeqshaq jeq taef-aer jav nga nar, Kalizaq nar yawdaef aqjox yadaef laer maqsiqnya nga lawr. Miqyaer jan ma laer taef-aer siqnya taef nga. Heu hmq jawrlar nar Kalizaq nar baoq Miqyaer baoq aqjox ymq nya. Miqyaer nae bif-euq khoer guiqlanq yawdzanr khoer aqjox haergeuf nya laer maeq-a lawr gar hmq lawr. พื้นฐานคริสเตียน laer aer nga nae aqtar-iq paw nar lawr heu nar heu ชีวิตคริสเตียน nar ใช้ชีวิตยังไง laer maeqtaq mirnae gar hmq ghovshaw lar nae, awr ngar Kalizaq nar uqduq tanqnymr ir nae guiqlanq sar nae heulof taef maqngeur nga lawr, biftaq jir nga laer siqnya lar nga hmq nga nar, biftaq jir gar jeq ha aqjox jawr nae ya haergeuf nya laer dzeurlaf ngae nar, uqduq tanqnymr ir nae guiqlanq sar ir ma laqkhaq caer mae. Nar of lar nar tiqkawv mae laer khoer-aq, bar uqduq tanqnymr jawr ngae laqkhaq caer mae lawr. Tov irkanr of lar nar yawdaef daef khoer laqkhaq caer deuq maqjav dawq, tiqhaeq caer taef ngar nae. Tov hawq ni garkawv arjeq ha daefzir bae anrlar ngae, Garkawv shaqzanq khoerkeuvle ngae aqjox lof dzeur-ir nya laer maqsiq nya nga. Aqjeq mirnae aqjox ya yumq nga laer hawq maqsiq nya. Tawrghawq heu hmq nar, yawqjeq nav ardanq bae ngae nae Sanqpaq Yeqsur nae daef-eu gar nae, Sanqpaq Yeqsur nae mrjir taq-eu gar nae aqjox ya yumq nae aqjox ya hageuf-a. Ngar nar Kalizaq lafkhoer aqjox ya daef-a. Ngaq-euq daefzir heu ngar baoq jeq anr-eu Miqyaer nae bif-euq guiqlanq heu aqjox lof-a yanya laer yumq nya laer maeqtaq. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq lawr, aqsurghaq dzawgeuf mawf nar hawq ni, ngaq lof-aer shaqluf-eu deuq jawr nar lawr, daefzir lafkhoer laqkhaq caer jeq maqjav, noeqshaq jeq taef keuvle. Yawqha nymrjir lafkhoer tiqjeq laqkhaq caer deuq maqjav nar, dzawgeuf mawf nar khawf ni aerlaf nya mae lawr. Ngaq ha khawf heu hmq jawr nae daefzir parlar parlar laqkhaq caer jeq jalar, tiqnan tiqnan mirnan khof, navmaqtser tiqnan khof laqkhaq caer jeq jalar, tiqnan tiqnan baeqhmq paw le davlef paw ngaq ha dzawgeuf nmr ma. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer lawr laqkhaq caer jeq nuisar of-eu jeq jalar nae, guiqlanq yawdzanr yawqjeq navluf-aer jeq hageuf jir nya larni lawr. Ngar khawf ni guiqlanq huiqma lawr. Iqnan nar ngaq ha, ngar pae nymrjir lafkhoer yawqha nav laqkhaq caer jeq jav, ngar siqnya deuq nar khawf siqnya mae lawr. Dzeurlaf ngae aqjox daeflaf laer, tiqnan tiqnan cae dzaq taef jav, tiqghaq tirghaq ngaeqdoer taef jav lawr. Tawrhawq iqnan nar gaq-eu jeq ngaq ha irkanr lafkhoer nae dovle nae, ngaq ha khawf ni sarkir kamq jeq pyeuf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer parlar nya nae Sanqpaq Yeqsur arjeq hagaq mae laer, nawq-euq nuima nae jan nae haqmae nae hageuf-eu nae, Kalizaq nar aqjox yadaef nga laer jawrdav ma lawr. Yawqha navluf guiqlanq huiqma.